Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub no yog lawv lub xeem uas xiam phaj xis nyob rau sab Suav no, tab mas nws coob tiag tiag. Lub xeem xiam phaj xis uas cov tsheb uas thauj khoom tom sab Nplog tuaj, thauj nyuag tsawb nyuag dib ces los xiam phaj xis lub xeem no tag nrho. Xeem loj dav tshaj plaws sab Suav no mas lawv ua vam meej tiag tiag li. Luag tias Suav thiaj vam meej. Tej xeem ces luag pua ces lawv hais tsis tau pa txog li. Thaij rau nej sawv daws saib, nej cov uas twb tuaj pom lawm los ho txhob xav li cas thiab. Cov ho tsis tau pom tsis tau tuaj txog lawv cov xeem uas xiam phaj xis no los ho tau saib tias zoo li cas zoo li cas. Tus no ces yog tus maiv kab uas qhib yuav tawm pais nqis khoom na, nqis tsawb los yog nqis dib lawm. Muaj ib tug no, muaj ib tug no sab puag nram no thiab, tab sis mas ib teg mam coj nej mus saib. Sab ntawm no ces yog sab uas lub qhov rooj yuav tawm pais, yuav tawm pais nqis khoom, nqis tsawb los nqis dib los ces tawm los rau tag nrho. Tsheb mas txawj txawj coob tiag. Pem no ces yog cov tsheb tub, tsheb tub uas tub yees. Sab nram no ces yog cov uas raug mus xab kes, raug mus xab kes xiam tsis tau phaj xis na. Cov uas phaj xis kom mus xab kes no, xab kes no, cov lawv kuaj khoom coob tiag tiag tom Suav no. No yog qhov chaw kuaj tsawb kuaj dib, tsawb uas thauj tom Nplog tuaj. Cov ces yog taum, taum pauv, yog taum pauv. Cov thauj pem pawg lug no xwb. Tsawb, thauj tsawb, thauj taum, thauj dib ces los no tag nrho.